oi o tuli vai uma ingangana uma matunu uma le tupu oi o tupu Ia le tua le taiao. Na te whaka le o te o tōku sa lima. E ia le ngama o soswati ka le ngama. Ono le kato mawhtana o tōku fo i whaisi tō tene. E wala ana tu lava ka le ngama whaamalo. Aiana o so mai e luma. Mai luma nei. Jadi for ila chuo ole ma ko chuo ni ma ko ko sa so ta tu chama pele na ma fa lo jadi fa tai Where
Marisita topasi mole suo itayao. Amen. Teno fina nalo le suo. Avesi tanto le fio paya le suo. Ora fina nalo na le suo le suo mana fio paya. Mai pasi o to uma no uma. E avanzo ilo no minha. Mai o le me fai leo e fai mana. E mo mole ilo na minha. Apa ora pasi. Lo vina e un amo il vino le suo. Amen. Cioè tu a tassi o amo manzolima, facere le passi a guarda. Alleluia. Ia fa pena lo finalo, avanti sta tutulare. Molto mai sa. Suma fa feneno ia spai sa. E fiomo foi a Salū. Ora ama zeimo no tanto sabina. Che lei sai a ma la fa malo, tanto tutulare. mighty name of Jesus Christ. Matou te whatalo whātu i le paia ma mamalu o le sauninga i nei tai ao. Wa mamalu le mea nei, wa paia le mea nei, o wa e paia le atua. E paia le ono le aso,
E paia le no fai le aso. E paia le ona le tamata. E paia le pule le tamata. O ia na ia o maia. O ia foi na te tsaia meina. Ia whama nupea. Le suafo le tua le tama. Le tua le alo. Le tua le nganga paia. Ia nganga whanau tele whawhelua iai. I le paia ma le mamalu o le sauninga i le taiao nei. Le sua e lau whai ngā renga le tua o lātou whale tua. E i o le kālesia o mawhai na maua mai le amanoa. E moli mawina ai to e sauninga o le suma le whawhengainga i a Tupa'ilesa Salū. Whawheloa i whapitoa i le paio ainga na lua. Nofo a whawhengainga. O whare o polo o to malei to tofi. O au sina sina. Whataro whatu le suafu paio Yesu Keriso na Nazareta e taiao nei. Manatu le taiao nei o le tatou taiao. O le toe sauninga. Ma le au au na le tua. Le sapele. In mafutanga i le aso ma le aso. Mai la fiong pa ia le tua a mata ina le sauninga le taiao nei. O mao au ne o au no manatu i a te o tau. Manatu o le manuia ai leo le malaia o fetalai mai ai le rio au. E fwoi natu i a te o tau, le iunga o le whamoe moe whamamaga. Aleluia. O le oti o le mea whaitutasi a le tua le tama. Awala au mai le tua. Tatou te i oe whatasi a le se tu matite. Tatou mol mawina le tue sauninga o le awhionga i a tupai. O fina ngalo iai le tua. E le mawhai a inga. E le mawhai e whanau o na tauwhi. E le mawhai e le whaiwhi au malana e kālesia o na tauwhi. O le taimi e whetalai e le tua e la rau auna. O lu whale maia. I le whiawhia o lo walii. Whapena se la mona le nei taiao. E misia Tupa'ilesa e le mafutanga. Ai manino al fitalai ngā Yesu o Yesu no fitalai. Taime e whanono ai. Pa i ele au whamawhanwhana o le li o Yesu Keriso. Wanao ia o le tali o nā meoma. E lele nganga ma walano whatapena lo finangalo mo tātou lotu. Tio tātou atu tātou wala au le tua. A wina mailo na nganga pa ia a mataina. Le tātou te sauninga ma sio tātou tamaa. Tatou te whamabaya o te rei taiao. Tatou walau atu Yesu e a whio maia. Whio maia e tai tai sauninga. Hallelujah. Oh yes Lord. Oh
Mafuta iliachua. He is here. The Holy Spirit of God. Sauti mafuta tayari. From your heart. By the Lord to our door.
tua. Amen. Hallelujah. Ale tala le la for you. Ono le toi fu al toi no le stono al mato maftanga. O toi inale. Fia tere vi le tua. O se fa ma no si foi le ya mato to manme. Fia e vi le tua. A salu toi inale mo la taba. Se lu e lu mo la taba. Amen. O ia no foi toi inga. E lu awai la tangata ila talata toi inga le lu e ia la toto. Amen. E fa mal to inga. E sta sali tangata. Pe ale lu e lu mo le tua. Pe ale vi, pe ale siva e lu mo le tua. Amen. Nane tu wale to ina le upo le tu. O le pesa la le tasi e se fia e le to ina. Le pesa va pe. Li lingi mai fa mo yanga. Li lingi mai manui o le tu. Le na a ve li inga le tu al sa ya le. Amen. Amen. Hallelujah. you, God. Hallelujah. Leo tamata. Amato bibi ono lo siri ese. Amato wala lama ono lo mchautia. Amato sisiba amato bebese.
O mato pati wa Yesu ya tua e pule na malawe fio. O lava le tua le mamalu. O lava le siri ese. O lava e tatau ye le viinga. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. Hallelujah. You are the great God. You are awesome God. You are the mighty God. O le tua e tatautia. You are the great, great, great God. Hallelujah. Oh, the paia. Oh, yes, Jesus. Hallelujah. You are all mine. Oh, for Jehovah. Oh, Sabaota. Ilawa.
so tua le tai au. Whaftai tele anga pai e loa fia mai. Paulo malue. Toi sauningo so matou te ma o lau auna. Na ia iule nei aso. Maua lunga lo inga. E ala ia Yesu la matou te talo. Amene ma amene. Matalo fe se aula mai le lalo whaftai. Yo le manoa tu natu sunga whawhinga. Pastor Lei. E tawino la fionga le tua. Talo whamawhana pa i o aina. After. Tātou I fuma te tāu. Let us pray. Oe le atua sili oe. Tiri sili ese lava oe le atua. Oe te tau ia I la viinga ma le whamanu ma le whanitanga. O le whawhitai ma le malosi ma le tamawainga. Oe lava le atua I le aisi tasi e tu samoe. Mai le vavau e o atu lava I le whavavau. O le atua paia, o le atua mamaru, o le atua, o atua ma le alioi. Mātou te ifo ma tāpua I atu I atu. O mea umena e whaia o lātou leo, o mea umena manawa, e whape atu I a vi ia o le atua silisili ese. O lea fio I le no whali, o lo si o mia e no whali le langi. O toi ne lua se fulu ma le wha, ma mea ola o lo ala langa, ma ifo toi ina ma whape atu. E pa I oe, I ova le atua au. Tumu le langi ma le lalo langi lo mamaru. Ma tau te talo le nei tai au. Ma tau te momoli le matua nganga le whawhitai le atua. E uina mātou poto I le toi aso le nei o le toi sauninga. E whamawai ma whato whātuai I le mātou te mā I a Tupa'ilesa. O le te mā o le ainga. O le uso le tuangane. Le atuai o se wō. I a maise o le awauna na I te tofi. Na I tū I te tonu o le ainga. Na I tū I te tonu o numa na le whanga. Ma le malo ma le tu malo. A maise ka le sia e fia na awauna I a te oi. Na fia I o langa I tele le atua. I lona soi fua le atua. Mo le mawina I le po le mātou whalongo longo. I le tele o mea lofa. I le tele o le tumai ma le susia na e whaa. Au pena ina la o wauna le atua e. Whawhitai mo tupai le atua. Whawhitai lona soi fua sa mai. O ngā luenga e le mawhai o le ngalo. I whina ngalo ma loto a inga ma whanau. Mai mātou umalawa na mawhai o mātou mawhuta. Ma mātou whai mea whatasi tutono la ngā luenga. O se whamarianga le atuai. I sia foi nei e kalisia te mā. Whawhitai mo tupai. Lona loto. Ma lona whamalosi le alie. Mātou te whawhitai mea o nei e whaia. Mātou te whawhoi a tuaina vi inga ia te oe o no ia le atuai. Mātou te tālo a ngā paia. Langona le whanau noa. E alo ma whanau ma le paia I a inga. Wō mai masani. A maise le nei a kālesia. E lau o nei au koso ma le nei a kālesia. Ta mai. Ngā paia. Fia mai oe. Pai mai o mātou loto ma whatia. Ma solo ia sea lo mata o le whanau noa le ali. Pai atu I e o le mawhai o le mawhuta mai I ona sauninga le atua. I whanau ma inga wō mai masani. O lo tangi mai ala le ali e. O atu lo nganga whamawhana le ali e. Ia iai lo nganga paia. Whamalosi au le ali e. Tunatu ia te oe. O fuafuanga ma pol kalame o le nei aso le ali e. I le paia ia inga le atua. Ia anga le lei mai le ali e. Natu ia te oe o mea malawa. Mo mātou loto whawhitai. E atua la mātou te talo.
Mātou te whawhitai alo alofa mloanga lelei. Mātou te langoleina lo mana malau fisoswani. Wau mātou tal jono le nei ola ma le nei soifuanga. E le whai mo mātou lea e whawawau. Ao e lawa nai whetsalai o le ala o pumoni ma le ola. O i lātou malava. E o iatu i ate oe. E o atu lea i te mā. O i lātou fui e talia o Jesu Keriso. E whai mali ma whaola. O i lātou e tui nā tuai a le ate tau. E whai mau whanau te mai. Le mātou te tālo lea ngā pai ai. O whea la wa fionga ma wha maru siau. Ma taitai ala i o mātou o langa. Ai mai se fasi. Le fasi no manga ma le whatai ta inga le lei. A tupai alo ma whanau ma le pai e ia inga le atuai. Foi atu lava le vi inga ia toe. Tuma watu le vi inga ia toe. Nei e o le whaavau lava. O no lo suafa Yesu. E o le pavala au atuai. Amen. Amen. O le folfoleina, whaitawina o le awhionga pa ia le atua. Tātau te maua mai lea i le whaitaunga i le tusi a la apostolo Paulo i le kalesia i Efeso. O lona matau pe tolu. A mata le whaitawina o le awhionga le atua i le whaiupa sifuru ma le ono. Te whapata mai i le whaiupa i le sifuru. Ina ia fo ina i ante o tau. E tusa ma le whaulai. O lona vi inga. Ia wha malo sia o tau. E le mana e lona lavanganga. I le tangata i te tau. Ia nofo mau ke riso i o tau loto i le whatutua. E na ia mau waa o tau. Ma ia whaavaina i le alofa. Tau te mawhai ai o nei lo le lei o tau. A tau ma le au pai au ma. O le winga o le lau tele. Ma le umi. Ma le loloto. Ma le maolunga. Ia lofo i le lofo kiriso, mo sili ese e le mai loa. Ia whātutu ina o tau i le tumu malama o le atua. Ia te ia o le na whai o mea uma. E whāsili lava i mea tau te ole atuai, ma mawhau iai. E tusa mare mana, o lo matuanga lue i te tonu, ia te tātou. Tau ia whamari o mai le atua i le whaitawina o na whiong pa ia. Tuma watu le vi inga ia te ia nei i o le whaavau. Amen. Ia, toe tu fatasi o awa e statu pati mo le tua. Amen. God is good. And all the time. Ia, manatu o le banone i le latu i natu. O fio mali tofa ia la wafu. Ia, ai tu na tule le vanol nei mo fa mo toi mo le mau le tatu ai ngan nei po le tau ia wa fo ia to sauninga sunga fa fengainga le ngam fa loalo ile na lomo mai la wa to wa mo le mau amene fo le tatu teni ai ia le tua ai le fa si langa nei fa mo le o tavale la mumu langa number plate FHH89 fa mole lava male nganga fa alwa ono le polo kai le wana le la yele tow truck la tuwe o e je awa a faina lo finalo pe ma e mai a tuta to soninga a fa pela o lo sunga ona sale ye pa ni lo finga na so me se va no le mane so me lu mai fa mol ina ya vi ai le tuwe la mu lo sa le nganga fa alwa lo ye tu se pa se vi ai le tuwe Tava noa tu natu si o tātou ainga. Ia se pati mo le o tua.
ono whawhitai, lau sura, Mola mana ia fo ata wa. Na lua whaftai lo uso ya stela. Pa doa atu ole mali o tata. Whaftai whai uso. Nona tolu, whaftai anti tupe. Ia kawasa. Moa amolo aina. A oa mawe Australia. Vi ia le tua netai au. Ia ero se aso whanua no o Tupa'ilesa Salū. O se aso fia ona wa uloa, male mauti noa, wa wheloa e malona ali. Ia le ali, ia oaun, ro ingoa o lusi. Ai o suia le matau ai nga o lo saline, o le ingoa lea, o le mako do great-grandma. Oa, o te lona lua, i le whanau a lo tama. O lo uso maltua, na maliu o ia, i le tolu o na masina e maliu, o lona ingoa o tioita. Oa o e lona lua i le whanau a lo tama. E ui, ele i lava, se mamafutanga mai ia. Ona, langa fo ina iai, nā vai taini. Ona o le tama ma taini o le nu. Ai ui lea, o te waaia ma o la ngona lea lofa whaatama, o lo tama ia te au. Nā iai le vai taini, na o sa vai. Palonga lo stina, pa te o mai malo lo matua ia New Zealand. Na tuula ia e stina le te utusi. Le no ia stina po na mana tua. Pe ola ia ni kapimenti tonu. Ai, la so foi lana, la so anavo, chairo na lufutasi. Na mato fetau e lona na lufutasi o chairo. O ba ai tu lo toso me no wheelchair. Sang fia mai kangloku e ke kusti. Ba ai, ala ke kusti lea na mai a stina. Kanga labar ko e inga ka kala. Ke longa inga ku e stina sa tupe te tonu. Kanga lo ang mele kupe ngai ba ai. Kanga le kupe. Lau kanga. Kulau aku. Paple ai ba ai. Pe o ke sa me sa mua. Ke le o ma pe malo ki nga. Ai o ke ole na pension. Ngoloa inga ese le whaia whawhine. Ai o makaro o le mafukanga. Mai mefo wo o iai. Ai o ke loa whai kaini ia o ke sawa ngea siasi mai. Polonga mfoala, le mwekuala, le ngofu ai ku elanga wia tia. Sa o le lele kala le ngawhai kai oska ngaka vivi. Ngo whawhetai ai le atua. Ele ke le, ele lava se mamafukanga. Kere popole iai. O ke loa. Lawa oli mafia mai o ia le langi. Maolanga kala ia ke au. Be ka ke le mafuka i leo langa ngei. Ai whawhikai wo whaola inga. Wa e whaola inga whapirara te simea bi ia le li. O le aso muri ngā makala ngoa ai. O apelila o ke mile whaipoipo ngā chaira. Ia, ai mwen mafstela ngā umi fo se makala ngoa ngā sa whai le wheelchair. Sangi fia mka ngai se. Lango ngai ke awe umako e sa fese makala o kele ia lo mo ai fo o makua mai ai o makala ai fo o fuanga fo ele malo fia nga baba fo ngo ko ya lo wi chi ai nga yo nga fo i mai ar kai mi ngai fa ka kele la ba mo le bo pai man via la malanga am ia oi pa makua ku ia ar ka ko fa ola i ia le li fa tai mo le no. Ia le tua whawhitanga. Ia, mai sau pati maunu ngarui ia muna tua. Momona man whakala whātua le sunga tatai lea, le tai au. Ia, se fo le sunga su tatai.
Ia ai mai se fo'i ia sunga whaiwhiau. Whaiwhiau uma lava o le kālesia, ai mai se fo'i o whaiwhiau uma lava o whapenao na a wai whaatasi le aso fio so mātou te mā. Ia mātou te whawhelua ia tu nei tu lai. Te o tō uma lava o aingo si o te mā. Ai mai se fo'i o aingo si o tina o wō mai māsani. Ia mi ia lava le atua whaafitai tō manatu mai. Ele nei tae au. Ona o le toi aso, fio se mātou te mā. Ia a nei tō la, e le unina wasa mo le mā. Rea ngai, ua uma na whai na mātou te mālo na mo le mā. O le aso tā ta mā. Ia sa whapena hi o na whai lava ia no na mo le mā. A meira na tala. E le whea le mea lea o le saufo o risi whai le mo le mā o risi. Ai le whai e tangata ia lona mori mau. Awa au o mai le taino le ali. Ia na mai le lunga i nei o lau whana. Ia o whai atu la tō tala pepelo ma wala tō ngutu. Ia a lele e ta otoma. Ia a leo nafo. Ia o whapena ati ai. A le ta oto e ala sige. Ia bi ia langa lele. O le whai ngana pana tala tu ina. Ia ole o na osi le fia le ingoa ato si o mātou te mā o Tupa'ilesa Salū Simi Lauaki, Fanauga Lauaki. Ia sa soifua mai o ia le asa sfofitu se tema tasiva tō fitu. E le lewa atu nei na whamanatu lo na $25 tausanga. Ia ma le $25 tausanga lua masina ia manai mai aso. Ia e tō se wholo mātou le whanau al toina. E a le whate ia fo e le nei taia. O lono ngā tō se whutasi. Ia lava le ali. Ia lava le ali. O le watoi titi lava a toa tā se ni a toina. Ia. Hai nei loko apu a toa ia ala e le ulua. Ani ia. Ia olona olanga o ngā sa whapinauna o ngā le primary school i toa mua. O mene ia te tau atu. Ai sa ia lawa le se tawi e to ina ia sa te usa mua. Ia a lewa mea le lana malanga ma mea o lewa ama ia le manu ma tawi le. Ia no whai ngofi fo ina nono na olanga. Sa ia sa o ngā i li tūlanga lua i toa mua. Ia o le whaia se ha o ngā tūlanga lua i saina. Ia alua toile le o ngā mārisi, whapenau na alua toile kolisi Samoa. Ia uman kolisi Samoa, whapenau le na alua tula o ngā whawhaia o ngā. Ia le sa whawhaia o ngā i wa tele fo ini ana la whanga sa whapenau na whaia o ngā i. Ia o male o ngā nuenga na whaasolo nele i ele whaata fo ile a le whaata i tangata e o mai nei New Zealand. O la nanga luenga na e mimi ta ia so se mea e mateo fo le whaia na whaata ia na appointment. E no fo ama whai tangata. O ia o le sa abea ma radio. O ia sa whaia whaata tangata. Ia o na whapena whana na whainga luenga i o le library fo le sa mo e whelua e tamaratusi fo le whai e ti whangata maiti. Ia whapena whana abea ma pule re whalkoko i sa mo i sabai. Pai te mina o lai komiti e fwina le komiti fwina le HRPP e lia na kani ali. O ia sa whaila o ngā fo i le metutesi ia penta ua ni sena ko ia sa pia fwina o au sosoani. E le whakasa, bailoa, ia ame se fo i mauta. Ia matua na. Ia o ia whausta tangata matua i tutono o le nule i saina sa whapena na soifua mai. E na umi nei na soifua. Nai lo isi tangata umana wasa i eri whaingo la tō wharsa. O ia la sto tangata. Ia au iai i vailo i palauli. E te misa i palauli i nana le sa vai e lole o na whanulua le sa whaamtanga. Ale ana po.
A o ye fulai sa vai sa fa pena na fia lo le se fa la vela de foi le ta va le sa la via lo le to i. Ia ma fa le to no ia o nei ia so aso yo no va tu fo ia le ma lo o le na fia nei ta ya a. Ia o ma lo le na ia o tu o lo le o vai lo pa lo la to ia e to foi mai e sai na. Na o sa ni fa lo na so fa ma tai tu pa isa. Ia I to nai. Ah, ia la va le. Ia, o tuana ina lea ma se mai ai ma sa ue lole nei New Zealand. E tau sanga le lua fe ma leono. Ia lava le nei. Ia, o te leo mantua te lele, ma sa le mantua ma ta elele. E vai te mtonu sa mafuta e man matu tina. A whae pui puai. Ia e ma ua mafutanga man matu tamaa. O le tele na wau teime tata noa ma ia ia fautua ma ia mātou. E le ngata ia te aua o lātou uma nei. E tasi lava le tala e fautua ma ia te mātou. Ai maise lava ia popoai ina ia le leia mātou whana. A whape foi le e losa e le toina se meo whare tūne. Tamkai lava toina ia maua lava se wanoa e whapene. Ona mamin ona fo ia le whawhita hauli. Ai whaatonu la wala mātou le upo le atua. Pei o le, e alo loa le tanu atuina whapia. O le fua la vai te lulu. O le whanai toi se sele. Le mawhawhau le la o toi e upo na. O le mea e lulu e tangata o le whanai toi se sele. O tōwa ai mai mei o te maua. Whamanianga i o te maua te mine. Ia tau mua i sa ili mano le atua mana nā mea tū. O leo le tu e whapopo tu umamea ia te o tau. Ia pe o nisi nā o mea i whapena whanane na e whautua mai ai mai. O sto e ngā tangata fo ine le teitai mana o e whaale tonu se mea. E mana o noa e whai se mea, whai noa awa nei tu umia. Ia lava le li, tu e ngā tangatanga i si o matu tama. O istai le whapena ana matata noa. A whai atu isi, o ana se mea o iei lolo tu. Amai. Mea leo te talo i ai leli. Ia a whai po le alfa anu leli ia te a. Ai o mai no toi taimi. Ia malama le lelo ma fofoko. Le esi se o tō ma tō whanau na te whakari ana. Ia o mai no toi taimi. Lau te malama le le ai le uma. Ia o le mea na ho o ia i taimi lea na mai ai se o la le taimi na umai no naula. Ia e anu mana master ina. E ia na mele li. E whaangalonga tā tele. O na winga maali. O lele whaitana maali e fot. Steini a whapena na waratu e asi. Matata noa pe anu. Pie tu la matata noa. A olo lai no fiata. E anu whatu le. Sawa stama o lili. E sau lilo whamai. E ai. E whakunga kua whapekai loko mai arka kai no ka. Ba kase hapa mai. Pio male sa mai mai san lima. O fesi ka. Ya ole. Tama la goli lope e matetali e a ta whape lo le sa mai male. Ile taimi na ave ai leo e fan mai foi le wo. Ka mai fo mai wo tana ave fan mai. Na se foi na ta pena na o ato. O te anu ma te nonofo i o whanmai. Ia ai te o rotu, ai tuli mai ar whare. Pane te le nofo i. O au mawha whea te le a te au le mai nei te mawai. Anono winga a whapea te tango e whaine e taitai e. O le ai mua hoa o laro e koe pa o mai pa o e nunga e kia. E le whitangi la, ai sile lo tau fo i whare. E te sao e asa o mai asa mai a. Au te le mana o te nofo i whanmai, le ia la whanau le malos. Ia o le whafo pauli. Ia, sawa pena raka lea na whai. Te ilo le o te a mai tua po le aswale le vai asa laka na. Ai vili atu ia tia. Pamai. Atu papa, no ai vili mai ai. Pamai. Tango e estimate mai le taimi te tau nuu mai ai. Atu tanu atu na po te alua. Pamai o ia o leina. Ia ai te ua
Whanongo mai ne, ta maa mai whena na dialysis. Ano to ina na mai. Ia no wana tulola i o whea tupapa. I se mea o mana awa. Na mai sa. Awa meno lima. Ia na maa whasa ngake lola i. Tango mai lo leo wa toso tulolo. Ia na maa tana no lea ia. Ele i o maa tana sa whai. Ia o te li ta o tu. Na awa o na mai. Ta uana. Na ta uana. Ia o manole matala no whai lo man matata. Ia e whai o lo ka mai. O malia lo loto. O malia lo loto. Lale taimi o lea li. Ia o malia lo loto. Ia o to umana. Ia o mo fia hane. Ia ko e tangia. O te le mana o te whaia le mena. Pe a whai ai o umana sole. Awa e te tangi loa. Tangi si umama te wai. Na yoi leo ua kaki a kei mene. Ele me na kai o kai o ke le kaki le no was. Ia li ia le li. Tai fo i le li. E lo te tele na te au mai. Tele na tele whamanu yama. E leisi so mātou i whamanu ia i so mātou tamā. I o fo i na iuso mai sa mua. Ia ai mai se fo i si uso malama mamau mai. Ai mai se fo i si uso malama ai Amerika. Ia i whapena ona whamanu ia mātou malama. Ele mana o na mātou i nei misi seisi. Ia ai mai se fo. Ia o mātou grandchildren. O ia ai mai se fo i o ani great grandchildren. Ia nei umina wase moni mau. Ia o na. Ia lava le li. Mo le atu na whaatai te le lava ia te uto le nei tai au. O na toa mana ia fo i la sofia fio se mātou tamā. Ia ai awha iai fo i ni lape ni whaare tono tamā. I te tono o tātou ngaruenga, ia ai mai se fo i o tono o tātou ainga. Ia o le whamangaro mai, whamangaro mai fo i mātou le whana. Ia ai nā le toto pa ia Jesu ke visto e whapena una māngaro i tātou. I le suafo Jesu. Amen. Ia walau ati whamangmole mātou ainga. Kasi nawale pese le ai whamangmole. So tātou pesi.
After atu yalo suma whawhenga i Tupa'ilesa mon mau fo i ni ai au i o toi i o lātou toi sa awhia whinga le mo si o lātou tuavi ia le tua a mai te patitele ai whawheloa ai le tina te manatu a sao o le toi i teia leo le ainga amene. Ilo unea ngana. Ona ua ova ai atu I fua le lao. E ese le fua le lao. I ia le ali. O le tamao ai nga leo le atua. E le iloa le tangata. E le iloa le tangata. Ma tau fua fua ngā le ali. E o ia tau te iloa mai ai. Le matau tia o le atua le tātou te au nei ai. So we are the chosen people for this time. Ai whawhitai I le atua. E tipile la au. Ai olo na. E ola fo I whamanuia. E pasi atu I lea ngā tupulanga. Ma lea ngā tupulanga. Pe a whamauni I tangata. A whamauni tangata I o nala. Mana upo e whai. E whape na funa solo whamuni anga ia. E le mawhai e seisi o na le sea. E sao ai le fio ngā le atua. E le ai se mea. E mawhai o na le sea ina tātou. Mailo na lofa tuno. Le anga o le plan lava le atua. Mo tātou uma lava taito o tasi. Ia manuia. O le ala le nā. Mana o ai le atua. Ia mōni ro tātou walo lofa atu ia teia. A wā a tātou walo lofa atu ia teia. E sa saa mai e ia whamanuia. Pai mai na te tala. Pui o le lami. Ai sa saa mai. E le whaatutulu mai. Ai sa saa mai. O le mea o te whawhitai ai le atua. Ma o le e pei lava o na māuai. I moni mau, ale whanau, e le pōna pō. O ula ngona fōi. O ia lava na, o lava fōi lea, o te lei loa po le ase simia, o te tole moni mau ai. Na pāu ale mea o te baba ai a ngai ai. O le whina ngalo le atua, ma le tangata na ia whai. Ma hana whiwhilinga, mo leo langa o tangata. Di ia le ali. E uno, o se mea sili o na tāua, ia te au. I lau wa ai ia I lona o langa. O le mea o le alofa, ma le usitai. Le usitai I mātua. E pei una tōwhia o ia, e whaamatai I sawai. I lo mātou ainga. Maturi ai me nofo ai sawai. Matausi le ainga. Na halo maloi mata. Ele I mana o iailo na loto. Ele I fia e alu ese malona ainga na tupu mai ai. I saina. A o lona whaalungo I lona tama. I lo mātou tama. Malona usitai. Male alofa. Lea na halu ai maroi mata. Aina te li o inoa o le plena le atua. I lona o langa. O ia o le au auna. O le au auna iai le ngā luenga na whaola ia I le atua. E alu e whai. Na whaapea foi.
I lona wala awina mo le matau ai no I tuanai. E le mana o iai, e le fianu I tuanai. E fai mailan tala ia te au. O le ainga nana e tupu mai ai. O te le fia iai o wai e se fai mitau le ainga. E ai ono na lona lofa I lo matau tina. Malona usitai. Na tu ai maru. Si wa uma le lona uma le taimi le atua mo iai I sa vai. A o se I mai e iai le singa lue mai a lue fai. Ele e sa o ale fio ngale atua. Ele to ia ia tangata ia tela. Langa o tātou tangata wa uma na whata wina I le toto o tamai mamoi. So o tātou I o lai whaile ngā kua le atua. I so se fe au so se ngā kua wala au wai le atua le tangata. E tu maru a ia le leile whaaro. Ia usitai ma whai. O na tātou wa aia le o le mamaru o le atua. E pei o le mea le nā o te nofu I laro mo wawa ai mai. Oka se atua I na a te le. Se atua I na a ro loto. Lona tamau a inga o le poto. Mare a tamai. Se atua I na a ro loto le tamau a inga. I lo na lofa. E vi ia le ali. E pei o mea na o wawa ai atu iai. E o sia li ina o ngata. Ma musu e a se masaina. Musu e a sa vai. Musu e a tuanai. A o ia lea na ripinga le. Na te le o loa. O le taima le o sele selenga. E iai le sele selenga. E le fatu na aru e tuto. E toi sele sele lava ia. Ana ngarue. Lea o na inu iai. Ma ori ai no na taimi. Ma pei wa fasa ai. I le vi inga o le atua. Ai kasi nei tangata. Sa fai masasa ia te au. O le ita I le malumalo au le matou. O matou I inga pe a fai fai. Ioi. Nei ta ai. Mama nao. E tutufa atasi male nu. Ai ave esere. Le fonte taro lea le. E le se fonte taro le mea lea. Ai mi te leilua. O le vi inga o le atua. Fie maanganga e manao iai le atua. Ia ola. Awa a ola le anganga. Oka e te siva fua. E te fia. E te mati. E le uma. Whaamanu yanga le atua. E iue. And that's exactly the glory of God. And the power of the mea. Tātou te kala au iai. Lord, fill this place with your glory. Ia whaamanuria le atua. I lau sunga le whawhia ngai ngamu le whautua. Nofo a tofi tutongo le karesia. Ia tupu maora. A nganga uma na whawhai lele tutongo le ngake. O le hase whatu le leina tutongo. Buke le mea lele. Ai o le fuea le mea leanga. Sae, au no se kai. Matua nai. Ai, au mai le loto I saina. Au wa na fale o loa le tu I saina. O na fale o loa, o si o mato tama. O nai, o si o na uso le no fo mai. O lia le tuai nei, o le numera fitu o le mato ai. A o le numera lima. O ia o le numera fa. So le wa maliu. Ia atula ele numera lima e mon mau. Ia ele na oni mea lele e tu mea fa lele. Ma mea fa le to. E au nei sa vai mitonai. A ale poto ia sa we fa nga. Si o na usorea. O mea o mai mana o ia. O si nei lavata mai fa atino ina. Lona mana. Ia le ali. Ai mai se o I mātou o na tua whawhi. O le halo taita ia. Ai o kawarlava ala na smile. Ioi, e tafi e se ai. Se ti ngana ta nufu mata ita.
o le poto i o sitamai, e whaapele mātou. So o mātou o lona whale o loa, e sa palai atua i sa vai, sa palai atua i tuana. Ia le atua, ia le wahanga. A o le mewa, o ta mawhau whauiai, i le atua malona whina ngaro. Ma le whaau ngā ina o le tangata, nana whai. Ia le atua o le nena e siri o na tāua. Le ti oa ta talo Yesu, ilon tama, ia whaia i le lalo lani, wha pei o na whaia i le lani. E le ngata i lea, ai na ia te talo, ia fua i mai mea ai e te tauma le aso. E le o mea ai wha le tino wha amole mole. A o mea ai o le anganga, ia wha ola mai o tō anganga, o nau tō fia lea. E vi vii le atua o le na whaia oe, ia e fōringa i a te. Whaanu ia le atua. Ia te au se panti, i ai le tua le mole mauma te mo fia for tua, tina le ai. Manatso le avanoa le nei, ia mo le karesia, ai fia ngal mali lia le karesia, ono le taini. Tara tonu lava na tele le tau nau nau mai ana po, ono le tau fia mole mau, ia ono man mafutanga, songa le whawhengaina. Ai fia ngal mali lia. Wala vaya mau mal sungal fa fenga ya abuso le na tapena ina se mol mau amene elela amataina ine lua ni me lela amataina to tulelo la no sungal fa fenga ya abuso fa mai man to mol mau ya me se fori upu fa wina le tua am se pat Tupa'ilesa o tele tausanga mato mafuta Mol mawina lo nala ola au auna i le atua malona whingalo. Iala i e karesia fia tau tua ma au auna vi ia le atua. A o tere tausanga o mato mafuta. O le mepo mo te moli mawai. Mato mafuta ma Tupa'ilesa ma sivai ma le nofara. Whao ngā le karesia nei hola community. Awana ngalwe ngale tu. Ole tausanga mua al to ina mato mafuta. Ola na tala le na fai ya mato. O te le mana o te oti. Ai ele i se fale lotu o le karesia. Ola na saunga anga maranga lui ya mato. Ia fai lo temi muli i to tono se fale lotu. Mautu o le karesia. Amen. Ole nau ta inga le ala joina. Ole maunga le marasco. O ina e fai ma mafuta, fai ma fale te talo le karesia. Aso tona iuma i wawe au. Upumoni le whafonga le tua a mato tuai atu. E le loe tupai o au kuso se fai au. E le loe tupai o i mato le au whainga lenga le tua. Le ti ngā fale nganga le joina. Pe atuai se ngā te lungo le maunga. Amene. Langa o le loto le toinga e se alme tautia. E ile tani au malosi toina. E alanga i lono si ufonga e malosi. Amene. Aluai. Na i wana tapena le fundraising le karesia. Ma na fundraising. Na una tainga le toina. E tai e lo nalo. Fitalinga ya lilo. Pule tofai a fata. Malona faritua. O inana a mata ina le fundraising le karesia. Mana mata uwawa aia. Le tu malosi o le toina. O se fa malosi mo i mato. O le fundraising le karesia o le fuala au. E muri ai le mato utama moe. Au alu le toina lana tabani. 5 talar pe pa. 5 talar pe papel. 5 talar pe pamoli. Tasi ale na umontainga o toina. O se fale lotu le karesia. E vi ia la le tua. Le o malanga le toina. A le o faino le toi sauninga. I te tongo le fale lotu o lona nau tainga la. Amla se pate e vi ia ai le tua. O whakupua tua whapea.
ia ono le taimi. Amene. Lona lua meu te fia mo le mawana tu ina tu le sunga le whawhenga. O le ngangana le tunu. Ma tau te mawhuta matupai. O ano le whanau o le kālesia, o le matua whaale tonu o le ngangana. Amene. A le la pito la aula le malwhaletua i a stela. E o te nia mātou, e o te nia whai a o ngā sa. I le taimi e whapalangi e le. E a o ngā sa, a mata mai lava le a o ngā sa. E wifo lava le utalo. E o le tapena ino sauninga. E tasi ale na unota inga alto ina. O le ngangana. O le ngangana. O le ngangana e mi mita ai sa mo. Le futa u wha longo ana poe. Yata le o maiko ma stela. Machimi. Futa u wha longo ale le wali iwa whenga ngui anga po. Amen. A le awali ne. So le. O le to'o ale toi. E sa le tangata o lana whanau. O na nanu se tulau ngana. O le nauna ta inga al toina. Wha ngana ngana sama. O le temi nei tono le kare te vi ia le tu. O le wala au le tua i lana au anga. Wa le leinga ngana la utalvo le kare sia mana yalo ma whanau lais. Wa wha ngā e whau tuanga ma le tua lalo le tamari nei e vi ia ai le tu. Amene. Ia aiola le tu e tau sami sunga le whawhenga ia akuso se palolo. Amene. Wa tita tonu e misi umal palolo ia matone sole ia ole wala aule al toi nei le tau sanga ma le tau sanga se palolo mo le au finga benga le tu amene e misia tele tupai le mato mafutanga o se fa malo si au ia mato le nga le tu yo foi le au finga benga antala no le toina e tala no o le toa ngā ruenga le tō. Ia, malanga le toina, ai ola i o mantoloto, ana tua lalo mana whautua. Ia vi ia le tua tupai, ia lewa e malanga, ia lewa tāpua i lau e kālesia, i le whale lotu na e nau ina ia maua ai te lei malanga. Ame te pate vi ai le tua, a whirai sunga whawhenga, ka Salū Wa mamalu le tai au nei. Awai e pa ia le tua te male alo ma le ngā pa ia. Lo e la ngono foi tono le fale nei. Se o le tua le se te ngate pe pelo ai. God is not a son of man that he should lie and change his mind. He's God alone. His way are not our ways. His faults are not our faults. E se le mata mo fia nei tai au, e te le mona le pa i atu, pa i ale pa i fo, o le anganga o le atua. I le to poto pe lona vi inga nei se i o le whawang. Patalo whaatu, a mai le pa i o le atua te male anu ma le ngā pa i. Patalo whatua i sua i whawhenga inga mo la atu whatua. Mau te tele se i o i mawaiti, patalo whaatu. Sumai matala mai au hafio mai. Swafa pelpero Yesu fa fido ai nei tula ri tai hau. Greeting to you all in the mighty name of Jesus, and welcome you all in the mighty name of Jesus. Se mole mau ele yo ele opo le tuo. So ele mole mau. So mazuri tai. Ole aso mole temi na mato mafuta I matupai. Ese le mata mo fi whaatai le kālesia e whakasa, whaatai le metotisi, lotu pope, ma lotu umasai ai whawhitai tele, leo kala au le tua mātou ngā lue, leo toi fo i le māmoe le tua i le tua. Au le teimi mo mona mātou whiroa i matupa. Te mana o ia te oe te pati, e alafa te pati mai tai au nei. Mai so pati tele, I'll give a clap offering to the Lord. This clap offering is for the Holy Spirit of the living God. Tepachi, Holy Spirit, we clap our hands because of you. Wala fatu tepachi. O le aso, ma le teimi, ne ufale ai,
ia e susunga e atupa. Na whailoa ia I male mana whaimawenga o le atu. The supernatural power and the supernatural touch of the Holy Ghost, it changed his life. Na ia suia lana wauna ile mana malana whaunga se I ho'o mai le taimele nei. Ele suia se lotu, ele suia se whaiwheau, au le mana whaimawenga o le tua, pa iatu, pa iane, pa ifo, I le soifuanga. Le tofai a Salū, pa le whio a Salū. O ia o te ngata o le nganga, ina ua pai le nganga o le tua. O mātu wawai atu, peo le nau le aila I mai tawhi, whapenale nau o le tamal nei le nganga o le tua. Awa o le tua o le nganga alwa ia. O ia o le tangata o le poututoa o se tangata na lue malosi o se te mahalofu. O no le sirisiri ese o le tua. Anu ese o tangata tuai ai fōlinga I le mamalu ma le mana whaivavenga o le tua. O te whape atu. O le vi ngai fo I le tua sta mai te leno na whatutua. E le pa ui me whai. Sao ngā tupe psosi mea e tau ngā mua ai. O lona whatutua. E le mana o se mea whai atua. Mai la tau pati. Mo le nganga o le tua. This is for you, Holy Spirit. O le upu le nei tae e le umi. Tātou te usitai fo le tae. Efeso no tapatok e pelus fu. Ia te ia o le na te mawhaia o na whaia o me uma. Whaasirisi lava I mea tātou te one tuai. Ma mawhau ia. E tusa ma le mana o lo matuanga lui. I te tonu ia te tātou. Ephesians 3 verse 20. And this is the theme for this morning. Now to him who is able to do immeasurably more than all we ask or imagine according to his power that is at work within us. Ia ile to poto na viinga. Ia ile to poto le whamanu ma le whanetaka. Awa o ia na te mawhaia me uma. Ia te ia na te mawhaia na whaia me uma. Whaasirisi lawe me tātou te one tuai. Ma mawhawhau e le tusa ma le mana whaiva vengo le tōni atu. O lo ia te oe le mana whaiva vengo le atu. The power or the third person of the Trinity, the resurrection power of God is in you. Le mana na leftaia I ma whailoa I ma Tupa'ilesa. Na suia I la ngangana. Suia I o na manatu. Suia I o tangata e vea ma tangata o le atua. O te tawatu. O lo i le mana whaiva venga o le atua le tahalme. E le ai foi se mea whingatai le mana lea. Mai le tua. O mea whingatai le tangata. E le ai se mea whingatai le mana whaiva venga o le atua. O te whapeatu. Mea umane te mawhawhau e whingatai lo langa nei. All things are possible to those who connected to the supernatural power of God every minute, every second. Because He is our Creator. He is the Master of the universe. God is here. Le mana le fatuina mai ke riso na ye woti. Lo ai ngai. Yau whingarunga paia le tua. Youth, young ones, this is your moment. This is your time. The eyes of the Lord is running through and go on this earth, looking deeper in your heart, a heart that is right before God. The anointing of the Holy One will pour on you so the people of heaven will see
You are the man of God. You are the anointed children, youth. O tō te ngātou le tua. E le haise me whengatai le tua. O te wā i a te ia o lena te mawhia le o. Tātou te le mawhia se me tasi. Pe ale hai le mana whenga venga o le tua. E ngata whai le sila whio te ngata. We are limited, but we are serving the unlimited God. The anointing without measure is here. I can't change you. Even pastors, even the Prime Minister. Only Jesus alone, through His supernatural power, will change our life so we become more like Jesus Christ. Be an imitators of Jesus Christ as long as you open your heart to God. The answer is we are. God will never force His way in. The Lord said, I will give you the free will. Make your choice. Amen. Can you say amen? Can you say amen? E leo tu la kona tupai. O te tawatu ya tose tala fifia. Malanga mama mai Samoa. Malanga mama mai Whelava, America, Australia. Tawatu ya toi. E te le mali e se tala se whaife aupos tamata. Now let do a malia you wrote to a only God will satisfy your need according to the riches of God in heaven. Now let do a malia you wrote to. Let you have to spy. I want it to Valea to fit your little nail. I will find it to Valea. Email and near nail along. My let two. Or I will let to a mana. Or I will let to a totia. Or I will let to a lawful of a year. O mea mamana, mea no loto le tua, mea le tua. E le aise si na te mea, lo mea loto le tua. Na o lo nganga paia, na te whai lo ya te oi mea leiva ai e o mata. Mea lo loto le tua le yoi lo loto. Mea lo loto le tua le yoi lo whalonga. God said, those are the deeper things no eyes have seen. Deeper things, even your heart, even the way you hear. Only those who love me dearly, I will reveal the deeper things of God for you and for me. If I know you to me, my man, did I want you at all? Let God move in your heart. Let the Holy Spirit be the most needed person in your life and in my life. He's our counselor. He's our comforter. He's our standby. He's our lawyer. O te tawatu ya toi. Tato te whitaia I manu I tau whina tāro lakne. We face problems after problems, difficulties in this life. But when you move in the supernatural power of God, the devil is under your feet. Because God said, I give you the power and the authority. You can cast out demons, every demonic forces, every plan of evil one. We're bound in the name of Jesus. There is no other name, only the name of Jesus. When we lift up the name of Jesus, all men will bow and draw unto Jesus. O te whapeatu, o ronga lue le mana whai wawenga le atua. O ronga lue le mana whai wawenga le atua. E uina Mesia, mātou te Mesia. Au se whia whianga yo mātou loto wai a au le atua. O te whapeatu, Tupa'ilesa is in God's hand. E toi foi ele. Foi para. Ai foi le nganga I le tua le mena tohina mai ai. E whamasino oe, whamasino au. Ngā ruenga le lei, ngā ruenga le lei ma mea uma. O ngā ruenga ngā le tua. Aua te whamasino ai na les te ngata. Don't shout to other people. O le mana tawha I oi nā le tua se fu. Amen. O te tawatu ya te amene tua. O te whamasino les te ngata. O le ala mela whamasino le tua, nela whamasino les te ngata. Amen. Amen. Now to Him who is able to do mercifully more than all we ask according to the power is working within us. This is the best of the best gift for you.
allow the Holy Spirit to take His rightful place in your heart. Oh, not by oh, let go to man, let go to hano, let go to nampaya. Famantala tuspoia, tusakenesi, sa aso ona no numi le rolangi. Ngayo I mai le mana fai vavenga o le tua, tu madam manga me uma. O ki vapea ti atoi. You can feel the anointing. You can feel the move of God in this place. O le viinga ia fo'i le tua. O le manonga o le tua. Let that intimacy relationship with the Holy Spirit. Tamo foi te fala talanta I le nganga pa I o le tua. E manui ai oi, manui ai tātou te marolosi. Amen. Famale tu Samuel mumua tau po sfulu fai pai ono. Ono Sofia lea ele nganga pa I o Iova. E te perfecta foi. Oi, fatasi mai lato. Eli ua oi, pese io se isi te mata. 1 Samuel chapter 10 verse 6. The Spirit of the Lord will come upon you in power, and you will prophesy with them, and you will be changed into a different person. A palasi fa unga le to ya toy. E vato le to le nganga le poto. Le nganga le malamalama. Le nganga me lilo. When the Spirit of God will come upon you, God will give you the spirit of mighty. God will open your spiritual eyes so you can see deeper things of God. You become a different person. Why follow you respect one another? Why? Because God is in the center of your heart. He's the number one in your heart. Your speech will change. Never backstabbing people. Because why? Because God is in the center of your heart. Your old life is gone, but your new life is come in you. Apostle Paul said, I no longer live, but Christ is living in me. My Apostle Paulo, ele o toi ola hatu. Au ke riso o lo hola I te toni ata. O te tawati ata oe. O ame te tupu Samoa. O ame te tupu te ufanti apole o so whai mai ai. It's a piece of cake in the eyes of God when you connected to a supernatural God. God said, my children, my family, my loved ones, stay in the realm of the Spirit. I eno whanawha si o manga o le nganga o le tua sifu. E ui tātou sāwa wali le tino, ma le tua, ai tōti sāwa wali whale nganga. Amen. Amen. Mana tua, sui tupe, oi mana tua le aso tā, whiro e tata no. Whamai sui tupe, ua e maua le malie. Whamai ua maua le malie o tupaki. Whātou te lei mawaina se malie o te lei maua tupai. The power of the Holy Spirit touched the heart of this man. Not me. Because cursed is the man who lean unto man. But blessed are those who lean on the supernatural power of God. It's like a tree planted by the water. No matter whatever circumstances, no matter whatever weather, whatever, the roots of that tree always drink from the river. This is the river. The Holy Spirit is the river of life. Jesus, oia ole vaiola. Lela whamai ai upo le tua. Le nganga pa ia, tātou te mawhai ai me ua. Le nganga pa ia, na suia te malea. Le nganga pa ia, na te mai e se whautuanga le lei I le ngā luenga. Whamai, a wātula o whautuanga I te tono I lau sunga a maisa ai le tai. Ai awan e whaise mea o te mana ai, whai le mea life so swani mai le nganga pa ia ia tō. Amen. Roman 8 verse 11. I afa I no foi tonu ya toto le nganga o le na te fatuina mai te riso na ye woti. O no te le o tino au ngavale. E le na te fatuina mai ya te riso na ye woti. O lu wa nganga lea ro I tono ya toto. O te watu.
Le Jofa mai tu se ngalo tau mo mo ko van. I want to tell Jerusalem. Don't leave Jerusalem. Wait above the power from on high. Ole mana fa malolo. Mana tu te moni. Mana te salon twai. Le mana le ngama paia that raised Jesus from the dead is in you, is in here today. Ma tu fa peatu. Let the name of Jesus be glorified. Let the name of Jesus be lifted up. My nature, look, I guide my family. If you honor me, if you honor my Holy Spirit, I will honor you. Afaye, e paia le ngama le tua ya te oe, la wa ai lo tura tu talamo manatu. O te whama maluina lo fafo. O te whama maluina lo fai. O te whama mana me tango e o lima. O te whama nuia e o manatu. Whama nuia e o mafufau. Whama nuia e o whalongo. Whama nuia e me uma, because I am your God. There is no other God above or under the earth. Amen. Le mana te loto te lea. Po le ale te lea te mau ai ngaro langani. Nice houses, nice car. Manuia pisinisi me uma. Ave vi inga whamanui le tua. I have made a tour. Be strong in the Lord and His mighty power. Loto te le li, mana malosio na mana. Leo wal au le tua. E yei lo temi. We all die one day. But are you ready? Well, it's out. Te le fefe leoti, te le fefe maliu. Pe a whai te ola ma sa vali according to the Lord's way, not our ways. Amen. Fa mai lo tala tus pa ia nei taia. Yoko whanua whai koe Job chapter 42 verse 1. I know that you can do all things. No plan of yours can be withdrawn. Ma yopu ua o iloa e te mawhaia me oma. E lei foi sisi na te vauia lo whinangana. O te tauatu ia te oe. The Lord said, don't treat me as a man. I am holy. Without holiness, no one will see God. Don't be deceived. Ele ula mia fo ele tua. Amen. Whalongo la oe. Whamai tupai. O lana saunoa. Tako. Tako lo pumoni. Whafonga mai umarano le baulea. Umatato. Ai whai e lo whiwhi. Galatia. Galatians 5. Galatia 5. Whai suma le walu, suma le iwa whafo. O mea i, a tato lea malama iai. E whai a ina lo wola I le aso a le aso. You're going to live a defeated life day by day. E whafo tus pa isa mo mai. Ua ilo tino fo inga luenga, ane tino. O mea whapenei, o le murilua. O le whaitaanga, o le ami o le ana, o le mataitu, o le ifo I tupua, o le whaitanga whiti whatau la itu, o le whiita ngai, o le whemisai, losi losi vale, o le lotoa, o le whina vale, whewaiwai inga, o masa inga, o le mataua, o le whasioti tangata, o le onanga, o le paula, o mea wapenei, o te mtua ta watu ya te tau. O e whaia mene, e le whaia mo tole malo le tu. Ma lielo whina ngana, it's not my word. A ita mai, ia ma lielo no te silelo ita mai a tau, ai wa mamaha una upo le tu. Mene, o lo whina ngana le mwhai le tua. A whai na whasa o loto mai a le tua. God set me free on all this area. Le wata wata te oe. All things are possible in the eyes of God. As long as you allow God to come into your heart. Via le tua ne taia. Angai me tato o whaipesi. Mai le sa pati ve I ai le tua. Amen. Fa mai le Ephesians 5 verse 16. O te whaiatu I ato tau. I o tau sava vani I nganga. O no tu le whaia leo mea le tino. Walk in the spirit and then you not fulfill the lust of the flesh. Via le tua ne taia. O te tau atu I ato tau. Lo ai ngai o tato le ai matasi. We are one in eyes of God.
E lei si me ma vai le langi, ma vai le langi. E le ma vai se io te tasho le opone. To everything will pass away. But my word will never pass away. O te wapea tu ne tau, ia vi ia le tua, whaanuhina le tu, nei se io le whaamona. Whaina tātou tutula I mele to all upstanding. E whai ala te tālu, I manaonga fo I leo, e whai whai atu pā. Tātou ainga, whai ai mata whātutua, te pole, si fia leo tū, leo tele me whai tātou au e pesi. Yesu ki risoe, a fia mai o mātou loto, whai lau fina ngalo tutasi, meo I mali whaalo o mātou oro, au ni whai o mātou loto, ai e whai alo fina ngalo. Whaatei mo lau whaarutanga, o mātou mohi ina ne. Le tua, so ina lo mātou a inga. Toi sa uninga o me uma ne tau, mātou hape atu, lele I, mātou te mutamo mi oe. We need your help. E wha mahea le nei sa uninga, mo so mi inga. Keep us humble, Lord. I pray for your comfort, your blessing, your guidance, in your love and your mercy be upon us, even our families, oh God, and loved ones, oh God. Ia vi oi no mātou mutai. Mātou wapeatu. Ia vi oi. Tu mau no mātou wha, tu wha. Amunia le tua, e ngai malua, e lo mamalu, e foi lo se silese ni tai au. Mātou wapeatu, ia vi oi Yesu. Hallelujah, Jesus. Oh, yes, Lord. Yes, Jesus. Hallelujah, Lord. Hallelujah, Lord. We vow to give you glory. Money.
whaangalele mai lo mātou atu. Mātou saune moli atu. Lau au na whāwina I lona no whaanga mau. Sausawina lumo awala. I lo toto pa ia Yesu awina mai au angelu. Pui ma leo lo nu o lau whanau. A mato wangai atu. Moli ina o lau auna I lona no whaanga mau. Whaftai lau wheta lai mere nei tai ale lau upu. Fo I lo I inga lo mato atua. Whaftai a nganga pa ia. Whamai al tanto saminga. I no whaanga mau si o tanto tamaa. E wala watu ia I la tau sumai. Le tapena ina lona saa. O le nei tai au ma le nganga whaalualu. Aku mau jalan gitu, kau paham aja gua, buat kali ini jauh pada wila, jauh pada kakak umur ini air kedua, masih air kedua, penaudi, bunga, saya, dewa, aku mai buat ya, aku menang aku dewa aku wila. Alo whaftai lo tu wha. Whaftai ia le li. Whaftai mo le whaftai mai ia le tu. Tanto hanga ia te lelo e le whakala mo. O ngare la tanto tu le tatai. Ia tanto te. Mawai lo na no kwa mawai ia wai community. Le hanga whaftai.
ia le tua. Tātou te talo. Mātou tau nuu mai marasaonga le mū le tua. Lau puipuinga I lo nuu o lau whanau lunga le ala. Whaftai au angelu. Sino na mātou whaftai I lo toto Yesu. Mātou tapena I lunga le whanua o lau o auna. Lona toi sauninga. Nganga pa ia whaau au lau ngalue nei tai au. Nei a maea maua lunga lo vi inga lo mātou atu. A pei se vai ta fe le fi le mu. Velu te ane I le sol I le ola nei o te moli maupea mawhai le oti. E le mawhai me tutupu ne lei soi fuanga. O na whātea te seina I mātou mai lau le lei. Wa e mai le vavau e o le whavavau lau le lei lo mātou atua. Lau le lei le wa e tāpena ina ai. E no fuanga mau o lau au auna. I le langi le ola e whavavau. Anga le lei mai nei tai au. I umea uma I lo winga. Whaaftei tele a nganga paia. Ia tuia I e ua loto vai vai. I o tau wha malolosi. Au o tau te whewhewe. Whauta. O lo tau atua. O le au mai le tau I masui. O le tau I lava lea mai le tua. E fia mai lava o ia whaola I a tau tau. A o le lofo I ova. Mai le vavau lava lea o I le whavavau. I e mā te tau I a te ia. O lana ami o tonu foi, e o I le whanau ala tau whanau. Wa walawina nei, lea nganga, e tātou tamā. E tātou tuina atu I le tua. O le mele I e tātou tuina atu ai, lona tino I lona whanga mau. E tātou tuina atu lona nganga I le tua. Ia mana tua le whetalainga Iesu I lunga le satauro. Lo utamae. Au te tuina atu nei lo ua nganga I o au. Ua talia I le tua le nganga lo tātou tamā. Nei, o le mea lea, ia tātou tuina atu ai lo na tino I le ele. Ma le whamai moe e whapena I a te ia le whatusa whale laulangi. Le a whapea fo I o na I a te ia le whatusa whale langi. Ua whina ngalo le tua,
E ona le mana umalava. E vala uina le nganga lo tātou tamā. O le mele o tātou tu ina tuaino na tina le tunga mau. O le ele. Le fuefu. Natu le fuefu. Patu ina le aso e whawawau I la to uma o e uoti o ia ke riso. Lena te li ua tātou tino. A whai e whātu tau li tino māte o fi. E tusa ma le mana na te matua ma whai ai o ne whātu ilo loino me uma ia te ia. Down together, nice and slow. Just take the body. Keep it slowly. Keep it nice and slow. No whalogo I le leo, mai le langa. O whape mai ia te au. Ia e tusi. Amu ia e uoti o I le li. Ia mata I nei na pō. O le lava u whetalai mai ai le nganga. Ina ua lātou mālo lo. O lātou ngaruenga. Tinga. Keep going slowly. Go down. Take our time. No rush. Hello. 2 your feet. Keep going. Keep your feet. Ia te oe le mamalu, le whamanu, ma le whanekam. Mātu whamawai atu so mātu tamā. Ria le malanga, so mātu tamā. Ria iai mātu uma le neitu lao le uli. Nola suafa I sukariso a mātu o le malauta nei. Amene. Ria le malanga. Fale pale afu la kawa. Venga ya kuparisa. Kagange São Paulo. Maluai ya wale pio. Ko fa wali. Ko lo kula fale malu fale mangao. Muliaku ma ko fa kakere la sunga kai. Wa sui kai. Ai fale ngofa fa fengaila. Le lava o mae lava o kapenga fa finge ko angala. La ku ngalwenga. Muliaku ai ma ko fa kakele. Ya vela uleu. Vai mo fama. O ka mole ai ngalua. Ya e vala o kwai mar fa lolo. Ya ka ko fai malangaku. Ile ngofanga. O lo fu fuinga. Ya se ya va se vai malu. Ya ka ngage foi. Aki vai se malo fa pai por afionga ya Salū. O warge yes. O le mar fa ka va. Mar fa lo tele. Va kai. Alonge kalai Lauaki. Ko ave lava lo leo mai no konga ai na lua. Nei kula raso. Ai. Aka ko mai akase pe yo mai kalai le ngai fiaf. Ora aka ko kono lava por kalame ai na lua. Ko manga fu fuinga. Pe yo nga. Yai lo fonga le ngai kula raso. Ya fa kai. Ole hola. Amalua. Ai lava.
Thank you. Next